Ahoi merevähe, mis toimub? Ahoi, kapten, morjens. Morjens. Vaata mingi kõrdi, sõda hakkas pihta siis. Ma tegelikult lootsin, et ma sõikus pilti näe täna, aga... Mis pilti? Et see piirikas sinna? See on meneväe laadele. See on mõtlemine. Admine, kui suuan. Kuule, see läksid? Ah, näeda, seal on, tulevad. Jälle tulevad. Vaata, Kalmer, lennukid. Jah. Sa tead sinna? Sõda tuleb. Halloo! Kaitkesid lennukid lendavad. Jälle üksest minema, vaata. See on parand seinega peab. See on jälle, kui need ei paha ole jälle. Mis sõtt on? Siuke, mida ongi? Lulu läks minema peale. Lulud. Tagurdab väis. Näe, pidu käib seal peal küll. Mingi pikk ningne. Lähed, täna saab merele ka minna. Jaa, kella neljast välja sõit.